Hawaipur Punch Alipen Langka kecelengatuar non puan dapat tangpon peda. Lasonsi Nijang Karbianglong Lakhat Roxy Kapli Constituency ke Parlo Hawaipur Punch Alipen Langka keceleng atuar non puan dapat tangpon peda. Lasonsi kedamtang aningkan surihinira ingkoi lapen ningkan surihinira ingkoi ra isi an bangso tuar non puan dapat tangpon peda. Kontraktor amen lake Harsing Pura lapen subkontraktor amen master mate teacher Chandra Chetri pusi Chinipon tangte bangso tuar kapatang te det ke kumar lo atai ke chenpo lapen kontraktor aphan kopia kang sai PG lake mo aporsi ithanpo tangte nonang ton pen hadak ki duara datum alam the pen le puthot arjupon sina. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Hawaipur angkang long jirim borhuli podim lodak timungarong. Tasi Hawaipur Panchali Bojar pen langkaijan an ke kilometer hinira 2.7 kilometer dakdo amat ke damtang 2021 Laso PWD ahin pen isi tendar kol lo tendar ke kol eman bangke 1 koটি 2 লাখ lasi la 1 koটি 2 লাখ laso towar kaselam black topping non anta tangoni lang ningkan ke thom ningkan pli an dokok lo seta non anta laso towar bang tangtelang lapen ladak bangke accident adu ulo pusi pamu nimali tum same la nang thanu lo la pendak anang litum government atum claim kliong si rong asor timung rong asor atum si dak sar pimar atum turpak si dak tangka kalek dun lo gari motor non ni same sabso sta cerap dun lo julason si dak claim lo rong asor cepaduk lo seta pini tim Karbiang lo tum a meeting tin dak cipindak along tin a meeting lo cipindak la puelo je tim Karbiang lo tum Karbiang long angkang a development aphan ke claim athai awilu claim etlu pusi pu seta non pini theglong lo dagara ta tum kisum ko anone ke dam ke wang apare school somar tum ke dam ke wang pancheng chenglok longka ke dam aphan lifeline lo lage siksak pik lo lasi ningdok lo nilihin pensame pini nilita puwe wang puri lo amat dagla puson chetong lok lo lasi nililang litum phan same chuningri lo je council authority tum same phana chuningri lo laso a contractor atum bill long lelang pulode bill pinang po pen laso akam prabjin pen patang na pola Panchali Bojar tu langkai jang laso 2.7 kilometers laso dak black topping bang prabjin pen patang nang po pusi nilihin pen chuningri padi krim lo Karbiang termas council aphan lapen nili ako isi ki puthuang tung manglahilo nangli tum lihi dam lo pucarwin toy chotke khoros tangka khoros chotke chokche athe mang lahilo a development nangli tum do olo puthwa ifesame na hokta development ave lapen politicalize kuri at ke chokche jatta nilikai ta pulo lasi nangli tum jo hele chipindak sta non manga thailong dang lo jo non ko ane kisung lalo lapen non BJP government atum BJP government atum rata tum bhanini isia message ki atum bangala helo je politics non MP election ali lo politics ke claim ya phan a hiria wedelo a isu wedelo pine 15 lakh joint account zero balance lo joint account zero balance no account khuli non 15 lakh nang thapu buta zero delo non ta nonanta lapen 2 koটি sakuri pipo buta awe lapen hormu hortar anam keso gas cylinder 450 adim 1250 toka penceng lok alu pias kadok awe hormu horta dor so pikpak amar non isivet politics la tum ke claim ya towar bangke dharmo men pen hindu pamen bansi la tum politics claim ibarelo la pen la son ke chokche dake democratic secularism India abangke lasi democratic secularism pulurang te dak jata dharmo jara khai tame dolong ninghang pen damlong dolong sa non nilitom phan
भारत जोरो न्याय यात्रा लोंग राहुल गांधी के जापन लोंग पुसामे नापा शिक्षक दुन लोग बीजेपी आ गवर्नमेंट तुम लाके निलितुम न्याय लोंग बेग नहीं न्याय लोंग ले तिक mang निलितुम मांगे क्लेम बोंगजी चेसोंग बम नंगजी लाके निलितुम मांगे चिसिक तांग दोलो लासी नीली पिनी थेगलोंग मांगे हेलो जे धर्म मेन पेन पॉलिटिक्स क्लेम इलो लपेन चौक चे धर्म मेन पेन पॉलिटिक्स के क्लेम के निलितुम के पूरा निलितुम के कांग्रेस हिन पेन निलितुम के चेसोंग जी लाबंगे निलितुम क्रोय क्रे कार्डम